ruutuerandi üldine kuju on AX ruut pluss B kord X pluss C kord nulliga, kus A ei ole null. Selles võrrandis on meil kolm liiget, vasakul pool ruutliige, linaarliige ja vabaliige. Kui nendest kahest viimasest üks või koguni mõlemad puuduvad, siis sel juhul on meil tegemist mitte täieliku ruutvõrrandi. Ja esimesena vaatame siis sellist juhtumit, kus B võrdub nulliga ja C võrdub nulliga. Tähendab seda, et me lahendame võrrandi AX ruut võrdub nulliga, kus arv A on mis tahes nullist erinev arv. Loomulikult me võime selle võrduse mõlemad pooled jagada arvuga A, kuna see ei ole null. Ja peame lahendama võrrandi x ruut võrdub nulliga. Loomulikult on olemas ainult üks arv, mille ruut on null. See arv on null ise. Seega selle võrrandi mõlemad lahendid x1 ja x2 võrduvad nulliga. Võib loomulikult küsida, et miks pärast x1 x2, aga vastus on lihtne. Igal ruutvõrrandil on kaks lahendit. Ja need lahendid võivad olla ka võrdsed. Lahendame nüüd võrrandi 2x ruut võrdub nulliga, mille mõlemad pooled jagame kahega. Jääb meil ruutvõrrand x ruut võrdub nulliga ja selle ruutvõrrandi lahendid on x1 ja x2 võrduvad loomulikult nulliga. Me võime vaadata ka mõnda keerulisemat võrrandit. Võtame näiteks siis sellise, kus x ruudus on üks negatiivne arv, näiteks miinus 2012. Ja võrrand on siis miinus 2012 y ruutu võrdub nulli. Jagades võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 2012, saame võrrandi y ruut võrdub nulliga. Ja sõltumata sellest, missuguse muutuga meil tegemist on, kuidas me tal tähistame, on selle võrrandi lahendid ikka nullid. Y1 ja Y2 võrduvad nulliga. Me peame loomulikult jällegi arvestama sellega, et arv A ei tohi olla null. Ja võrrandi lahendamiseks ei ole meil muud võimalust, kui me peame arvu viima võrduse teisele poole. Nii et näiteks vaatame võrrandit x ruut minus 25 võrdub nulliga. Viime arvu 25 vasakult poolt paremale. Saame võrduse, x ruut on 25 ja me teame peast juba, et otsitav arvud on ruutur 25 ehk siis 5 ja teine lahend on miinusmärgiga miinus ruutur 25 ehk miinus 5. Sellistel võrranditel on alati kaks absoluutväärtuselt võrdset lahendit. Nii et vaatame veel korra üle, näete. Me viisime 25 paremale, võtsime ruut juure, ühe korra plussiga, teine kord miinusega ning kontrollimisel teeme selle peast loomulikult. Selgub, et mõlemad lahendid sobivad. Vaatame võrrandit x ruut pluss 16 võrdub nulliga.
viimeelläkin vapaa liikme ylä portuossa paremmalla puolella. Ja saamme varanti yksi ruuttuvartu miinus 60. Loomulikult me teame, et ühegi reaalarvu ruut ei saa olla negatiivne. Tekis probleem ja midagi muud üle ei jää, kui peame lihtsalt ütlema, et sellel võrrandil reaalarvulisi lahendid kahjuks ei ole. Ja paneme kirja, lahendi hulk on tühi hulk. Aga piisab ka sellest, kui kirjutame lihtsalt, et reaalarvused lahendid puuduvad või lihtsalt lahendid puuduvad. Võtame järgmise võrrandi. Viisiks ruutu. Miinus 17 võrdub 0. Toimime täpselt nii nagu varasematel juhtumitel viime vabaliikme võrdluse paremale poolele. Ja saame võrrandi. 5x ruutu on võrdne 17. Jagame võrdluse mõlemad pooled nüüd x ruudu ees elav arvuga ehk 5-ga. Saame võrduse, x-i ruut on 17 viiendikku. Jätame praegu selle vastuse või õigemini siis võrduse parema poole murru kujule, kuigi võime ka ära teisendada 10 murruks. Ja võime kirja panna, et üks lahend on ruutjuur 17 viiendikku. Ja teine lahend on miinus ruutjuur täpselt samast arvust, ehk siis 17 viiendikust. Ja sellega olemegi võrrandi lahendanud. Loomulikult kontrolli tegemine on praegusel juhul natukene keerulisem. Ja selle võib igaüks soovi korral siis ise teha. Neljas näid. Võrrand on miinus 6x ruutu. Plus 13 võrdub 0. Aga lahenduse skeem jääb ikkagi samaks. Nüüd tekib ainult probleem miinusmärgiga, et kas me kaotame selle enne võrrandi lahendamist ära või mitte. Tegelikult ei pea seda tegema, aga selles näites me seda siiski teeme. Kordades võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 1, saame võrrandi 6x ruutu, miinus 13 võrdub 0. Ja nüüd lahendame täpselt võrrandid samamoodi nagu juba siin ülesande kolm korral. Ehk lihtsalt jätame ruuduga liikme osakule ja viime vabaliikme üle võrduse paremale poolele, muutes loomulikult siis märgi vastupidiseks. Ja võime kirja panna, üksi ruut on 13 kuuendikku. Kahjuks siin jagada ei õnnestu, nii jätame siis selle x-i ruuduse murru kujulise. Ja x1 on ruutjuur 13 kuuendikku ning selle võrrandi teine lahend on miinus ruutjuur 13 kuuendikust. Ja sõlesame. Võtame sellise võrrandi, kus meil ruutliikme ees on mingisugune 10 murd ja võrrand on 0,35 n ruut plus 139 võrdub 0. Me ei hakka siin võrduse olemalt poolt arvuga 0,35 jagama. Seepärast, et selleks ei ole mitte mingisugust vajadust ja kirjutame lihtsalt 0,35 n ruutu
on vortne miinus 139. Kui te mäletate eelnevas, siis vaadake ühegi reaalarvu ruut ei saa negatiivne olla. Ja me võiks loomulikult kirjutada kohe, et lahendid puuduvad, aga siin me kirjutame veel, et eelni ruut võrdub miinus 139 jagatud 0,35. Ja seda jagamist me enam tegema tõepoolest ei hakka kirjutama lihtsalt, rahulikult lahendid puuduvad. No ja täpsustaksin ette veel, et reaalarvuliselt ja kuigi võib ka jätta selle kirjutamata. Ja vaatame nüüd sellist võrrandit, kus on meil ruutliikmees mingi harilik murd. 2/3 x ruutu, miinus 6 võrdub 0. Selleks, et vabaneda arvus 2/3, korrutame võrduse pooled. Arvu 2/3 pöörd arvuga ehk 3/2 ja saame x ruut miinus 6 korda 3 on 18, aga me 89, nii et x ruut võrdub 9. X ruut mis 9 on 0, vabandust. Ja x ruut on 9, seal tuleb nüüd ning siit kahtlemata meil tekib kaks võimalust. Kui arvu ruut on 9, siis arv ise on kas plus 3 või miinus 3. Ja kokkuvõtteks. Kui meil on võrrand kuluga ax ruut plus c võrdub 0, siis lahendamiseks me viime vabaliikmed C võrduse teisele poole. Seejärel jagame võrduse pooled arvuga A. Ja sõltumata sellest, mis märgiga ta seal pärast on, me saame x ruut võrdub miinus C jagatud A-ga. Siin ei tohi nüüd arvata kahtlemata seda, et miinus C jagatud A on negatiivne arv ei ole. Sellepärast, et selle arvu miinus C jagatud A-ga märk sõltub ikkagi sellest, missugused on siis arvude A ja C märgid. Ja sellisel võrrandil me saame kokku kaks lahendit. Ühe ruutjuure võtame lihtsalt ära ja teisele kirjutame ette miinusmärgi. Lõpetuseks vaatame selliseid ruutvõrrandeid, milles vaba liige on 0. See tähendab seda, et selles võrrandis on meil ruutliige ja lineaarliige, ehk siis üldistes täistes ax ruut plus b korda x võrdub 0. Kuna selles võrrandis näete mõlemas liikmes, nii ruutliikmes kui ka lineaarliikmes on x, siis võrrandit lahendades saame me selle x võtta sulgud ette ning sulgudesse jääb a korda x plus b võrdub 0. Tegemist on näete korrutisega. Üheks teguriks on meil arv x ja teiseks on a korda x plus b. Loomulikult korrutis võrdub 0 parajasti siis, kui vähemalt üks teguritest on 0. See tähendab aga meil seda, et alati sellisel võrrandil üks lahend on 0. Ja kas me selle tähistame nüüd pärast x1 või x2, see ei oma mitte mingisugust tähtsust. Ja teatame siis meelde, et sellisel võrrandil üks lahend võrdub 0. Teise lahendi saame siis, kui a korda x plus b paneme võrduma 0. Viies arvu b teisele poole saame võrduse a korda x võrdub miinus b-ga ja jagades võrduse pooled arvuga a saame lõptulemuseks x on võrdne miinus b jagatud a-ga. Ja olemegi saanud kätte siis selle ruutvõrrandi teise lahendi,
Se on siis miinus b jakatud a. Nii et näete, ruutvõrrandil on siis kaks lahendit. x1 on 0 ning x2 on miinus b jagatud a. Järgnevalt vaatame nelja näidet selliste võrrandite lahendamise kohta. Alustame lihtsa võrrandiga. X-i ruut miinus 3x-i võrdub 0-iga. Võttes x-i sulgud ette, saame x korda x miinus 3 on 0. Kuna me juba rääkisime sellest, et üks lahend on 0, siis panemegi kohe kirja. x1 on 0, teise lahendi saame sulgudest. X miinus 3 peab võrduma 0-iga. Loomulikult leiame selle lahendi peast. x2 on võrdne 3-ga. Ja sellega on meil see võrrand lahendatud. Peast võime teha kohe lahendite kontrolli. 0 ruudus miinus 3 korda 0 on kahtlemata 0 ja 3 ruut miinus 3 korda 3 ehk jällegi 9 annab ka 0. Võtame teise võrrandi. Ja vaatame, mille poolest erineb see võrrand eelmisest võrrandist. Erinevus nagu just või olegi. Ja tegelikult ei olegi. Muudet on vasakul pool vaid liidetavate järjekorda, aga see lahendi kahtlemata ei muuda ja me ei hakka seda võrrandit seepärast kuues lahendama. Aru saadab, et selle võrrandi lahendid on samad, mis esimese võrrandi puhul. Võtame veidi keerulisema näite, kus meil on ruutliikme ees mingi ühest erinev arv, aga lahendamine käib ikka ühtemoodi. Näete, võtame x-i sulgud ette, sulgudesse jääb 4x-i plus 5. Üks lahendame 0, sellepärast, et x-i sulgud ees oleva x-i asendame 0-iga ja saame 0 korda 5, aga see annab 0. Teise lahendi saame siis, kui sulgudes oleva 4x plus 5 paneme võrduma 0-iga. Siit saame, et 4x on miinus 5. Jagades võrduse mõlemad pooled arvuga 4, saame x on miinus 1,25 või siis miinus 5 neljandiku või kirjutada mõlemat moodi. Ja ruutvõrrandi lahendiks saame siis, näete, teiseks lahendiks. On siis miinus 1,25. Ja sellega ongi meil ruutvõrrand lahendatud.